Kwa mũthenya wa kelĩ, ngusanĩsyo sya kĩtai nĩsyakũsĩĩwa mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na isionĩ imwe sya mũsyĩ wa Masakũ. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ma MCA amwe ala manakũniwe mũngũ na kũsiĩĩwa kũvika syĩkalonĩ sya mbunge maisiĩĩwa kũlika mbungenĩ ĩno. Ũtalo mũnene wa maovisa ma volisi ala mavikie mwendonĩ wa saa 1 wa kĩoko ũikũsĩĩwa. Ĩngĩ ene nthĩ ala meĩ manenda kũtetheesya ma MCA asu kũlika nĩmanyeekiwe na nzeve ya kwĩtĩkya methoi. O na ũu wĩ o vo, spika wa mbunge ĩĩ Mwandu Ann Kiusya nĩwatongoesya kĩkalo kya mbunge ĩsu na anengane ũtũmani wa kũsiĩĩa ma MCA nyanya kũlika mbungenĩ ĩsu kwa mĩthenya ya syĩkalo mbunge 28. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Mwendonĩ wa saa 2 sya kĩoko, vaa maovisa ma volisi meĩ maneyũmbany'a na kwĩthyũlũlũka mwako wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ ngalĩko syonthe. Kĩĩ kyonthe kĩ kũsiĩĩa ngusanĩsyo sya kĩtai na mwolotano ta ũla ũnakũsĩĩiwe mũthanĩ wa ĩyoo. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, ngusanĩsyo isu nĩsyesa ũkũsĩĩwa ma MCA nyanya ala manakũniwe mũngũ na kũvatwa kũlika syĩkalonĩ sya mbunge maitata kũlika myakonĩ ĩno ya mbunge. Who are you? Who are you? Shame on you! Shame on you all! Hatutaki kujua kama nini nani, mtushike mtuue sisi wote ndio tujue nyinyi ni kina nani. Our weapon is the standing order and the constitution of Kenya. This is our weapon. This is our weapon. This is our Tukubalie tuingie kazi yenye tulichaguliwa kuja kufanya. Sasa tunaenda kuita watu mkuje watufungulie gate. Ni wenye walitutuma kazi. Hao ndio walitutuma hii kazi. Hamwezi tumiwa vibaya. Hakuna communication ilifanywa jana. Na mtu anasema ati alifanya communication. Nyinyi mnatumwa hapa ati mkuje kuenforce. What are you enforcing? What exactly are you enforcing? Nthĩnĩ wa kĩlingĩsĩ kĩĩ, MCA wa Katangi, Felix Ngui, na ũla ũsie kũlika mbungenĩ ĩno, umaalilw'e ena ĩkoti ĩtembũange na ena maũmĩsye kũũnĩ kwake. Wakaresist, wakanibeba juu juu, wananipiga, wakaninunulia manguo zote, wakakuja kwa gate, wakanifinya na mguu hapa, wakanifinya mguu ikavunjika hapa chini. There was a motion of impeachment, nothing more. Nthĩnĩ wa ũseseei mwingĩ, syĩkalo sya mbunge ĩsu nĩsyesa ũtwaĩw'a kũu. Maovisaa ma volisi maendee na ũvambana na ene nthĩ ala maendee na ũsukumĩa ma MCA asu maũngamĩtw'e kũlika mbungenĩ malike. Volisi mailasimĩka ũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kwa masaa mbee wa 4. O na ũu wĩ o vo, kĩlingĩsĩ kĩĩ kĩendee, spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Ann Kiusya, nĩwatwaĩĩsye syĩkalo na anengane ũtũmani mweũ ma MCA makũnwa mũngũ kũlika syĩkalonĩ sya mbunge kwa mĩthenya 28, na ma MCA nĩ evo Nicholas Nzioka, Stephen Mwanthi, Felix Ngui, Raphael Nzau, Catherine Chee, Catherine Mwia, Anastasia Mutevu na Ellen Ndeti. Ma MCA asu meendeea na kwĩkala nza wa syĩkalo sya mbunge kwa mĩthenya ĩsu 28, kwa kĩla spika wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ waweta manaĩ na makosa ma kũlikĩla mawalonĩ ma mbunge, o ũndũ ũmwe na kũvalany'a mũuo mbungenĩ na kũtata kwenda kwosa mess, ũndũ ũla spika nthĩnĩ wa ũneeni wake wa ũmũnthĩ waweta kana nĩ kũtũla mĩao ya mbunge. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ.